Matthai lian 14, neu 1 pan 12na hong ngai ni. Hih sungah Herod ahi zongin ah tuiphumpa tangthu i mu thei hi. Herod kumpipa Judea gamah a hau mahmah, thu a nei mahmah khat hi a, a cih bangbang a piang mihoih khat, mihau khat, mi ci thei khat ci thei hi. Ahi zongin ah ama hoih lohna, ama siatna in amah linglongsak kik hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in mawhna pan kisikkikna thu, Pasian gam thu hong gen ciangin Herod kumpipa hong patau linglawng hi. Bang hang hiam cih leh hih pen Johan a si a thokik hi ding hi ci-in ah a lau hi. Ama i gamtat khialhna, ama gamtat hoihna hangin ah a lungsim patau linglawng ahi hi. Hih tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Johan en le hang. Johan in ahih leh hangtakin thu a genpa ahi hi. A diakin Herod kumpipa i sanggampa ahi Philip i zi Herodias, Herod kumpipa in ah a ompih ciangin, na sanggampa zi na lak ding, na ompih ding pen dik lo hi, man lo hi, hoih lo hi, ci-in ah hong gen ciangin Herodias heh in ah tuiphumpa Johan pen thongah a puak uh hi. Bek tham lo in ah Herod kumpipa i suah ni hong tun ciangin Herod kumpipa ahi zongin ulian a buamangte mai-ah Herodias i tanu hong lamin nuam lua-in kipak lua ahih manin Herod in ah Herodias i tanu kiangah na deih bangmah hong ngen in ci kha hi. Tua ciangin hih nungak nonu in ah a nu Herodias kiangah hong pai-in bang ngen ding ka hiam? Kumpipa in ah na deih pen ngen in ci hi. Johan i lu kuang tungah tawi in ah hih tak hong puak in ci-in ah gensak hi. Herod kumpipa in a kamciamsa dok kik thei lo ahih manin Johan tungah zahtakna, Johan tungah pi-etna nei mah taleh mipi mai-ah a beh a phung, a lawm a gual, a naseppihte mai-ah maizum nuam lo ahih manin ah hih nungak nonu i nget bangin ah Johan thong sung panin ah a lu sahtansak in ah hong tawisak hi. Hih thu i et ciangin Johan i gamtatna in ah Herod pen lamman a tot ding a deih hi a, ahi zong Herod in ah lamman tawl lo in ah hih tuiphumpa Johan lehbawl kik hi. Thah dong bawl hi. Mi siangtho Peter Christologos a kici mipa AD 400 pan 450 kikal a nungta pa khat in ah bang ci hiam cih leh tuiphumpa Johan in ah hih Herod kumpipa i gamtat man lohna hangin thuhilhna hong neih ciangin Herod kumpipa hong linglawngsak hi, hong patausak hi. Ahi zongin ah tuiphumpa Johan in ah hih Herod kumpipa tungah bawlphatna lungsim, puahphatna lungsim a neih theih nadingin ah a gen hi a, ahi zongin Herod kumpipa kikhel loin, kipuahpha loin a tawpna ah mawhna bawlpa bangmah ci loin thuman genpa, thudik genpa, thuhoih genpa thongkiat lawh hi, buai lawh hi, kimat lawh hi, a tawpna nuntakna pia lawh hi. Tua ahih manin ah hih virtues a kici diktatna, mantatna, Pasian thu sungah hoihna, phatna, virtues pen mihoih lote a dingin ah deihhuai lo hi. Bek tham siangthona, kha lamah siangthona, holiness a kici pen a siangtho lo, Pasian thu um lote a dingin ah a muhdah huai ahi hi. Chastity kici pumpi lam siangthona, pumpi a siangtho lo a paktatte a dingin ah gal ahi hi. Bek tham loin hehpihna i cih in ah mi hehpih thei lote a dingin ah a deihhuai het lo ahi hi. Itna i cih pen mi it thei lote, mi hehpih thei lote a dingin ah a deihhuai het lo ahi hi. Thuman thutak i cih pen thuman thutak tawh a om lo mite a dingin ah a deihhuai het lo ahi hi. Integrity kici thuman thutak tawh nuntakna pen mi siate a ding, mi hoih lote a ding, gamtat lawhekna ah a siate a dingin ah a muhdah huai, a deihhuai lo penpen ahi hi. Tua ahih manin tuni mi siangtho John the Baptist, tuiphumpa in ah a buaina in ah Philip i zi Herod in ah, Herod kumpipa i naupa i zi a ompihna hang man lo ahih lam a pulakna hangin a buai ahi hi. Hih buaina huhau in ah a tawpna ah a nuntakna thuman thutak a dingin a pia ahi hi. Topa Jesu tawh a kithuahkhopnate en le hang zong hih tuiphumpa Johan pen Topa Jesu tuiphumna Jordan gun ah pia kha bek tham loin Pa Pasian i aw za in Kha Siangtho zong mu hi. Tua ahih manin kiniamkhiat mahmah mipa pen kei nungah hong pai ding Pa i khedap nangawn, a khau khedap khau nangawn a phel dingin ka kinuam kei hi ci hi. Tua zah dong kiniamkhiat ahi hi. Ama kiniamkhiatnate pen Pasian kiang panin ah a ngah, a kidekzawhna, ama i cihtakna, ama i thumaannate panin ah a ngah ahi hi. Tua ahih manin ah thuman thutak tawh nuntak ding pen khat veivei ciangin nak haksat mahmah hi. A diakin tuiphumpa Johan nuntakna en le hang thuman thutak a genna tawh, thuman thutak tawh a nungta nuam lote in, gamtat siate in, mi hoih lote in ah bawlsia kik hi, a nuntakna la kik lawh hi. Tua ahih manin ah eite nuntakna zong khat veivei ciangin ah thuman thutak in ah hong buaisak ding mah hi. Thuman thutak i genna hangin thuman lua kizat ah a cih mah bangin hih thungaihsun siam Plato a kici Greek tuikhawh pinya siam pan bang ci hiam cih leh thuman gente pen a kimudah pente hi ci hi. Ahi zongin ah Pasian adingin thuman thutak pen manpha hi. I nuntakna a pai phial zongin, i nuntakna i suklawh phial zongin thuman le citakna khahsuah lo ding pen Lai Siangtho mun tuamtuam ah zong i mu thei hi. Tua ahih manin ah thuman thutak tawh om lote tawh i kituah ciangin eite in ah Pasian tate ahihna, thuman a lak zote, citakna a lak zote, dikna, hoihna, phatnate a lak zote hi ding kisam hi. Tua ahih manin i kisam thupha tuamtuamte, ziatna tuamtuamte kantan zo in, tuiphumpa Johan bangin thuman gen ngamin citakin kalsuan ni. Hong buaisak in, hong gentheisak phial mah taleh thuman in ah man nei hi. Pasian mai-ah vang nei hi. Pasian adingin ah thupi hi. Eite hong honkhia ding, eite hong suaktasak ding, eite gupkhiatna hong pia dingin ah thuman thutak